Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezase-TV ngesiXhosa. uLuzuko uhlanganisa ifamily yakhe kwabulelwa eyixelela ke uba ingabi naxhala. Le into eyenzekileyo bekuyimpazamo nje eyenziwe ngamapolisa, kodwa amagqwetha akhe ayayilungisa lento. Uthi kukho le captain intsha ifuna ukuzibonakalisa ngaye. Ubulelwa uthe ke ayoyike nawe lo mxenge. Uthe ke mayidlule ke le bathethe ngezinye ezibalulekileyo ngoba imibuzo ibiseyimininzi ngale case yakhe ebantwaneni. Unobomi utheke xa etsho njalo wathi ungangcono uba awuzuthetha nge-honeymoon, uba uzawuthetha ngayo uzukuthi ukunciphisa kancinci. Hayi anathi wavele watshisela waze yesha ngezandla efuna nje umoya. KwaMsimelelo ulele ufuneka akasamngqolile, ufuna i-attention yakhe. Umsima engathi yavuka chomi sandimilenze akaphakama. Uthe wavuka kumsima ufuneka umbuzile kuba uleli ba ecinga uba uzawuthini. Wathi ke futhi ndibhizi nelist apha yokwenza ibhizinesi esizayiqala njenge-farming nokufuya iinkomo, cause asizukwazi ukujongana netshisanyama kuphela. Umsimelelo uthi ufuneka uzenza indoda phaa nayo ngokunxiba ibhulukhwe. Uthi ke ufuneka kumsima makayeke ube ethi uyintloko yekhaya kodwa abe ebhizi ezifihle phantsi kwesiketi senye indoda. NguLuzuko ke lowo wathetha ngaye. Umbuza ke uba akanawo namaphupha, like akho nto afuna ukuyenza nangobomi bakhe. Uthe ke yena ufuneka soze abuyele back kwintlupheko tu. Watsho ethi andizi bhuti and ndizokwenza sure uba abayi apho, asiphindeli kwinto enentlupheko. Umsimelelo uthe ke yena akazuyimela eyongahlonitshwa kule ndlu. Ufuneka umbuze uba ucebisa uba kwenziwe njani ke ngoba kaloku yena ungulo obhiliva kwinto enoluzuko kuphela. Akadikwa umsi uthe yandicheka nantsi incoko, yandicheka. Nofuneka wathi okwam ndichekeke ndidikiwe. uLuzuko noThulani badibene ke negqwetha likaLuzuko lizobaxelela ngedocket uba amatyala athini abalwayo pha. Uthi ke uCaptain une-case estrong kakhulu ngakuLuzuko. Into yokuqala zeza tons zi-150 zekhopha ezifumane ke kwinqanawa yakhe, and wabe sesithi futhi akazukuyeka engekakufumani. And uThulani wathi ke naye ngoba ezanto bezingafakwa nangubani na kwinqanawa katata bengekho mos uLuzuko kuyo yonke lento. Igqwetha lithe ke uba ke liyayiwina kodwa icase le uCaptain uthi akazumyeka, uzawulandela uThulani ke ngoba kaloku uthi uThulani naye access kuyo yonke into kaLuzuko. Uthe ke enye kukufumana ii-tenders ngendlela engekho semthethweni, nayo yenye yezinto leyo. Wabe sesithi kuvakala nento yoba kudala ekufuna lo captain, dala lifuna igazi lakho Mr. Mxenge. Uthe ke futhi ufumene ne-freezing order, i-marine office yakhe ivaliwe, inqanawa zakhe ngeke zihambe. Naye akufuneka ahambe ashiye Gqeberha. Bethukisa ke uLuzuko zizigqibo zikarhoyi ebesonyanya nyani. Umsimelelo ke yena uncokola nofuneka embuza ukuba uyipeto enjani na engazange imbone oko upeto wayo oko waphuma ejele. Kanti akazanga ubone ngoMsimelelo sengena apha endlini xa bencokola ngoba besathi ufuneka hayi akayopeto yakho ngoba nango ukukhuphile. Wangena ke uLuzuko engqala kumsimelelo yomngqobekisa ngodonga emkhomba ngemela phofu ethi ucela bahlukane angaphinde eze kwinto nefamily yakhe ngoba kunje kungenxa yakhe. Ube ngathi komnye hayi kwaba yimistake nje kwakungezo njongo zakhe into yoba kwenzeke lento. Wathi ndithi phuma kwifamily yam. uLuzuko uthe ke soze aphinde amthembe nanini na uMsimelelo. Ufuneka yena ube ngathi zuko hayi sukakangamoya kwayena uLuzuko wasuka wabashiya beme apho bekhamisile boyi-2. Enkosi isaqhubeka, ngicela subscribe, like, singakhomenta futhi bye.